Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, hateten, problema família la presiza tau iha rede sosiál. Dom Leandro Maria Alves to'o kestaun ne'e iha nia omilia ba selebrasaun misa domingu ba inaugurasaun estasaun Bercoli, ne'ebé hala'o iha igreja Bercoli domingu ne'e. Dom Leandro espera katak ho igreja foun ne'e sarani sira iha parókia Venilale no estasaun Bercoli mós bele halo tuir buat foun, tuir ilhas padroeira São Domingos Gusmão. Tuir Dom Leandro, bainhira problema akontese, problema ruma iha família, la presiza tau iha rede sosiál, maibé hato'o ba Maromak liuhusi orasaun, hodi Maromak haraik solusaun ba problema ne'e. Ita mai reza iha igreja ne'ebé mak foun ne'e, igreja ne'e foun, ita haree igreja renova tiha ona, agora ita hotu mai kontente, haree igreja foun. Ita mós buka atu sai ema foun. Ema foun hanesan igreja ne'e atu akolle ema hotu-hotu. Ema hotu-hotu ne'e ita buka atu hako'ak hotu. Ema hotu-hotu ita buka atu simu hotu. Hanesan igreja ne'e fatin orasaun, hasoru malu ho Na'i Maromak. Ne'e duni fatin ida-ne'e ba ema hotu-hotu. Tan ne'e mak ita-nia an ida hanesan igreja moris. Ita-nia an ne'e mak igreja ida templu Maromak nian moris ne'e ita-nia an. São Domingos, ita haree nia imajen ne'e, São Domingos ne'e sempre ho asu. Asu ida de'it tuir hela tiha. Amu Sardinha ne'e, hatene liu kona-ba São Domingos ne'e. Dehan Dominicanis, ne'e dehan Maromak nia asu. Dominus, ne'e dehan Maromak, asu, ne'e dehan canis. Ne'e mak asu ne'e, Dominicanis katak Maromak nia asu. Ida-ne'ebé mak atu haklaken, atu hakilar nafatin, ko'alia nafatin kona-ba ne'e. Iha problema ruma lalika halai ba Facebook sira, halai ba Santíssimo. Halai ba igreja, reza, mate iha ne'ebá. Buka ko'alia ho Na'i Maromak. Na'i Maromak sei fó solusaun. Ita bá iha buat sira seluk ne'e, atu halo ita nakfera ita, depois halo ita fila kotuk ba malu. Maibé, labele halai ba sira, halai ba Na'i Maromak. Mai Na'i Maromak, hanesan ita-nia no ideia, buka atu rona ita-nia Jesus Kristu. Bainhira ita rona ita-nia Jesus Kristu, ita sei sai unidu, sai ida. Selebrasaun misa ne'e partisipa husi Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Komandante PNTL Munisípiu Baucau, autoridade lokál no sarani sira husi Parókia Venilale. Lamberto da Silva, GMN.